Special? No. No, no. Oh, I know we can. I know we can special. I know we can special. I know we can special. I know we can. Yeah, yeah, yeah. Say,
onyana esinabo sibulise nentombi ngegama elihle lika enkosi uYesu Kristu. Amen. Mna ke Monwabisi ndiza kukhathulela nje into ezimbalwa into yokubana mfana wami usebenzile. Usebenzile nje imisebenzi yakho iyabonakala. Ndiza kunika intonga ke ngoku. Hayibo. Intonga engizokunika yona intonga ethi uYehova umalusi wami. Yes. Kuba kaloku ngaphandle kaYehova umalusi ngeba ayikho yonke le lesiyibona namhlanje. Kufuneka ukuthi uvuke ekseni uthi ufake igawunana zakho nezihlangana zakho ezincinanana uvuke uthi uYehova umalusi. Amen. Kuba kaloku xa ngalo lonke ixesha uhlala usithi uYehova ngumolusi wami noSathane uyabheke lapha ngoba uyakubona into yobana ikhona into okolusileyo. And kaloku ke uYehova ngumalusi wakho and uYehova umhlobo. So kufuneka weMonwabisi uhlala ngalo lonke ixesha unentonga uhleli ukholose ngayo usimelela ngayo uYehova ngumalusi wakho. Zipsalms ke 23 ezo ndinganaba ke. Hayibo. uYehova umalusi wami. uYehova nguye umuntu ozawuthi Monwabisi zonke izinto sezingasasebenzi. Lonke ilizwi olive emntwini selingasasebenzi. Nawe songakwazi uma ngenyawo uguqe ngedolo phansi ukhumbule into yobana wathi kuwe uDominic uYehova ngumalusi wakho. Lelona lizwi ke elendikunikeza lona ke wena Monwabisi. Ndingaqhubeka pha kwiPsalms ndisuke kuverse 1 ndiyoma kuverse 7. Kenzela into yobana ungazibana amagingxigingxi mfana wami uthi wakuthi uYehova umalusi wami uphele lapha. Funeka uqhubeke nelizwi ilizwi elikhulu kakhulu. Ke mina ke ndikhuliswe kuyile nto kwifamily yeCawe. Umama wayekhonza kakhulu utata kusakhonza strong. Singamaroma ke thina pha ekhaya. uYehova umalusi wami andisweli lutho ngoba ndithi landela lapha emva kwami. Kuba kaloku uYehova ngumalusi wami. Ndizawuma kule ndawo kaYehova ngumalusi wami izinto banihlala lapha kwenhloko Monwabisi kumthandazo wami every day. Andisweli lutho wenza into bana ndibuthe amahlweni omhlaza. Undithundezela emanzini angokuphumla. Uyawubuyisa umphefumulo wami. Undikhaphela endleleni zobulungisa ngenxa yegama lakhe. Nokuba ndihamba emfuleni lothunzi lokufa andiyoyika kubi. Kuba unami wena. Ntonga yakho umsimelelo wakho uyandithuthuzela. Ulungisela isithebe phambi kwabandezeli bami. Sithebe phambi kwabandezeli bami. Uyithambisa ngeoli inhloko yami. Indebe yami yaphalala. Inene ndawulandelwa kokulungileyo nenceba yonke imihla yobomi bami. Nazi ziyakulandela. Ndihlale endlini kaYehova imihla emide. Amen. Ndiyaba ndizawuqhubeka kodwa ke basayingamandla. uMonwabisi lo ndidibene naye high school. That was back 1997-98. Sawuhlala sonke eThekwini. Ndiyonwaba xa ndibona into yobana noko umntakwethu uqhubile. Xa usezinto ezinje njengethi noko ayizonto noko ezenziwa zityhakezi. Noko usube noko uyindoda noko eqinileyo. So ke Monwabisi mina ndikunikeza nje amazwi okumeleza. Kodwa eyona ntonga endikunikeza yona uYehova umalusi wami. Yes Lord. Enkosi. Amen.
Molweni mafudulu amahle. Usabelo Ntshanga lo uthethayo. Uncuba ofudulu. Umzukulwana kaLolama Ntshanga. Onephanti kumhlaba Ulubanzi. Ndingunyana katatomkhulu Lolama ekuthiwa nguAyanda Ntshanga. Ndingunyana wokuqala wakhe. Umonwabisi Ntshanga ngutatomncinci wam. Kodwa ke yeka nje uba emncinci yena. Utatomncinci wam umonwabisi Ntshanga, umama wakhe unguwona Velemina Ntshanga. Ube nombono wokubana ngaba avule ixhanti lalapha likamakhulu wona. Xeshikweni kusenjalo waphinda wanombono wokubana ngaba alungise amadlaka kamama wakhe umakhulu Velemina wona Ntshanga nomkhulwa wakhe uMlambo Magic Ntshanga. Inhloso yale misebenzi yenzekileyo leyo sibe kanti silapha ekhaya namhlanje kwezi ntsuku zintathu zidlulileyo. Namhlanje lusuku lwesithathu, siyagqibelisa namhlanje, sisebenzile kakuhle. Siqale ngoLwesine ukwamkela impahla yokusebenza, impahla ekulingana nenkomo sayamkela apha ekhaya ngoLwesine. Impahla leyo emveni kubana ngaba siye sayamkela ngoLwesine emva kwemini yasetyenziswa ngoLwesihlanu. Phambi kokubana ngaba isetyenziswe ngoLwesihlanu, sikhokhelwe ngutatomncinci wethu uFika Ntshanga ukubana ngaba sikale ekhaya khulu siyocela ukuvula ixhanti lalapha ekhaya. NgoLwesihlanu lowo
saqala sasebenza ekhaya ezantsi kwatatomkhulu uMpondo Zaphela. Sanyuka ngolwesihlanu lowo sazowisa impahla apha ekhaya. Sisebenzile ke ngolwesihlanu yawa impahla. Ngomgqibelo sapheka sane-program yangomgqibelo emva kwemini. Kusebenzile ke kakuhle kakhulu kude kuzoba ngalo mzuzu namhlanje ngecawe. Akhange sive maginxiginxi okanye sikhuphane amehlo silwe, yonke into ihambe kakuhle kude kuzoba lapha namhlanje. Ngale ntsasa yanamhlanje kuba yicawe, sivukile kusasa saphindela ekhaya khulu uba siyonikeza ingxelo ngomsebenzi uba uhambe kanjani na. Sikhokhelwa ke ngutatomncinci uFika Ntshanga. Siyinikezile ke ingxelo ekhaya khulu kwatatomkhulu uMpondo Zaphela. Nalapho lo msebenzi namhlanje kusasa akhange sifumane maginxiginxi. Sabuya nathi sisaphelele sazofika apha kwamakhulu wona. Saqalisa namhlanje kusasa ukuthi singene kumadlaka kamakhulu uVelimina wona nobhuti Mlamli Magic. Sibulela ngempatho yabo abaye basibonisa yona kule mpelaveki. Kusukela apho savula ixhanti uba uMonwabisi wenze ubuhlanti apha ekhaya. Savula ke ixhanti elo ngale ntsasa yanamhlanje. Utamnci ke uFika utshilo into yobana ngabe kusukela namhlanje eli xhanti lingasetyenziswa ke ngokubhekela phambili. Ngalo mzuzu sithetha nje silinde intloko nezifuba sizokwazi ukuthi sophule emva kwemini. Ukuzofika ngalo mzuzu ke sisahambe kakuhle. Asikafumani maginxiginxi. Akho mntu ulimeleyo ekhaya, akho mntu uphume igazi, akhange kubekho igazi eliphumayo. Sithi ke masibulele kuni ke mafutuni uba umsebenzi uhambe kakuhle walapha ekhaya. Ndithi mandini ke apho ke mafutuni camakho. This is the last day lo mcimbi besikuwo. Umcimbi lo ubuqale ngolwesine, kodwa ke umcimbi wona ubuqale nge-consultation. If I may put it like that, besiqale nge-consultation ebezikhona kwiveki ebezikhona. Savumelana ke into yoba sizawuhamba ngolu hlobo. Kwezi ntsuku zintathu zomsebenzi siqale sayocela ke ixhanti ekhaya khulu. Then ke ngoku kuba ke ixhanti eli besicela ekhaya khulu
sizolimisela kweli cala. Siye saqala ngaloo nto before ke ngoku emveni koba siye sathatha ke emveni koba sicele ixhanti sibuyile ke sazomisela ixhanti apha ekhayeni. Emveni koko ke senza ke zonke ii-processes. Andizuzichaza ke ngoku ii-processes ezelapho kodwa ke sizenzile zonke ii-processes. Namhlanje this is the last day esigqibezela ngayo ii-processes. Namhlanje ke siye soripota ekhaya khulu intoba umsebenzi lo wonke uhambe kakuhle. Siyagqibezela ke ngoku ii-processes zonke ngelanto. Umsebenzi wona uhambe kakuhle kakhulu. Nezinto zikhona ke izinto imiqondiso ebonakalayo intoba ii-processes ezi zihambe kakuhle. Enkosi. NdinguNathi uBoy. Utata omncinci womfana lo ndisenza ilanto. Sikhuleke apha kukho ootata abathathu, ootata omkhulu abathathu, u-SS no-MM no-VG. Kodwa ke umsebenzi lo wona usenziwa likhaya khulu. Usenziwa likhaya khulu, ikhaya khulu eli unyana lo simenzela yona umcimbi unyana kadadewabo wokugqibela phaa kwelaa khaya likhulu. Mandime apha. Daipururuka kunamai vangu, daindanga ndine makumbumana, daimanya ndoenda kuna baba vangu. Daipururuka kunamai vangu, daindine makumbumana, daimanya kani. Mela di puka di nkisa mankaleng matlhaleng go go buiwang ka puo koko le maeleteng setswana sa teng se le boteng bo metla taola banna teng magageng a bo madipele
phela ko re phatang sa mokotla sa mpa re mpampetsa re tshaba re bua re besa seno se re se bitsa re re boitumelo maropeng go tlhokega poelo re bue ka tsa botshelo jwa sele botshelo ba motho gapele a re boele semele ke ka moo tshitshilwana e sule lelwala
Hayi qhubeka. Okay. Ungumntwana enyana. Zinkokheli zakuthi singamahudulu. Sithi masibulele ngale nyweba nisenzele yona. Yokubana ngaba nizosikhunga kwinyweba ebesinayo. Sibulela ngokungazenzisiyo ukuba niyeke izinto zini ezibaluleke kakhulu. Kodwa nasixelele into yobana ngaba nizazosikhunga apha ekhaya. Sibulela kakhulu ke loo nto leyo. Kuba ubukho benu apha ekhaya busenze into yobana ngaba sibonakale singabantu ababalulekileyo. Futhi ababakekileyo. Abantu babantu. Singamahudulu ke sithi masibulele. Sithemba nakananjalo into yobana ngaba nakweminye imisebenzi elandelayo anizudinwa sithi. Sithi ke kuloo nto leyo masize neli yeza. Ezinye ke ezinu zikhona zizawuze. Zihleli zibucala kakade zikhona. Nto nje ke ngoku sicela nje okubana ngaba oku kweyeza kucaca uba hayi ungenile konquba. Ningathi hey besiphaya akhange sibone nento yethu. Sithi ke siyabulela. Sibulela kakhulu. Ekubuleleni kwethu zenithi nalapho nithathe khona sibofudulu sithi makwande kuphinde kwande kuba ningabantu bothando. Bamako Nakho umuntu wongona. Khotolo. Ngumbulela omkhulu. Sithi. Amadrasi nawo. Balenyanga no uqayini. Izibhedlela zakho ozenzele amathapha kakhulu nangamso. Uzawufika apha kwenaneni sizawudlala nawo sesiza singenani usungadinwa ukuthi iyawangana amadini afika apha ekhaya namhlanje uzuthi hayi ngalamadod ndiwaziyo hayi qhela ufika apha ekhaya kumnandi hlekwa lilwa nawo abulela nonsense. Hello, camera. Hello, camera. Ruslan. Hello, camera.
Kujiwa ndoni yani. Silapha kulo mzi kadade oba uwona ke liphelo lika SS, nguye lo uzala aba bafana, uXolani, uMlamli noMonwabisi. Mna ndinguvula indawo ufika Ntshanga elasesikolweni. Besinalo msebenzi walo mfana kadade bawo esenza izinto ezintathu. Okokuqala, siye sawucela ezantsi kulompondoze phela into yoba sizomisela ixhanti apha. Sadibana ke nezinyanya zalapha ekhaya
sachaza sabachazela yonke ingcombolo. Sawugqiba ke saphunga kwindlu enkulu phaya kulompondo zephela. Sinyukile ke sazomilisela ixhadi, sawisa inkomo emnyama ephecileyo, simisela elikhadi nokuxhelela kabantu ebebekhona phakathi kwekhaya. Sagqitha seze emangcwabeni, sabeka umhlaba kodadobawo nako-Magic. Segqitha ke sazokwenza i-site viewing yalo mzi kadadobawo olungisiweyo, wamhle kakhulu ngumonwabisi. Sonwabile ke umsebenzi wethu beyimpumelelo kakhulu, bekulungiswe ngelona ndlela. Kodwa i-highlights ndingathi zizithethi ebezithetha kula msebenzi ezingooxa bakamonwabisi. Bazibonakalisile into yoba ngabantu abakhulele enkonzweni. Ukhona umfana yena ebecengceleza esithi uYehova ngumalusi wam, andisweli lutho, undenza into yoba ndibuthe emarhiweni aluhlaza, uyawubuyisa umphefumlo wam. Noba ndihambe emfuleni wethunzi lofa andikoyika kubi. Sayibulela kakhulu silikhaya kuthi kanti lo mfana kadadobawo ongumninawa apha kum uzigcinise ebantwini abalungileyo nabantu abanamaxesha oyodumisa uThixo ophilayo. Umsebenzi wethu kuhambe kakuhle kakhulu, kugcwele. Kude kwakusasa abantu bonwabile belapha phakathi kwekhaya. Sathi ke njengeengwevu semka thina sawulala sabashiya, kodwa umsebenzi wona ube yimpumelelo kakhulu kuba zonke izinto besizicwangcisile zenzekile. Siyabulela ke kakhulu kumaxhego namaxhegwazana lapha adibanisa iphelo elilinguvelemina wona ntshanga. Sibulele imbeko esiyifumeneyo kweli khaya. Sibulela nobubele besimcinga ngabo udadobawo, ezinto asenzele sona singabantu abakhoyo apha phakathi kwekhaya. Sithi ke makube chosi kubele kuba zonke izinto zihambe kakuhle. Ngalo mazwi ndenzile izwi lombulelo. Camaku singabantwana bakantshanga. uNtshanga Qokolweni uElias uzalwa nguFrans eFransbury eQueenstown. Bazalwa bengabafana abahlanu, uSamuel, uSteven, uGeorge, ibe nguElias lo wezapha eQokolweni, ibe nguFika Henry oshiyeke eNgcobo. uElias ke ufike wazala apha, wazala onyana abathathu. Inkulu yakhe uElias yanguSandi lo sithi nguSS. Umninawe wakhe yanguMelet Monde kuthiwa nguMM. Umninawe wakhe yanguGungu Victor. Sizalwa ke ngaloo madoda thina mathathu. Mna ndiphuma apha kuMM apha ekhaya phezulu. Phaya phezulu kuloNosipho okanye kuloNopesika bazalwa bona nguGungu. Phaya ezantsi indlu enkulu yalapha ekhaya indlu ezalwa nguSS. Kodwa umnombo wethu walapha ekhaya uphuma kuElias. Xa usithi Elias
uthi ntsanga qokolweni. Xa unyuka ubheke eNgcobo uye kufika Henry, nguye lo uzala le ndlu yaseNgcobo e-All Saints. Ugqithe unyuke ubheke eGqutyini apho bazalwa khona bonke ontanga, bezalwa bona nguSamuel. Abantwana bakaSamuel yiGqutyini eNgcobo, kodwa uSamuel uphinde wagoduka unyana wakhe omkhulu uDabula waphindela yena eFransbury. Ifamily yethu enkulu iseFransbury, sathiywa okanye ifamily yethu lena yathiywa ngonyana onguFrance, kwathiwa laa ndawo useFransbury. Yabulela, yakhahlela, kulapho sivela khona. Enkosi. Camagu Mahudulu, Camagu Zihlwele zonke are watching this video. Today is the 24th of November 2024. That is just the day that marks umsebenzi obusenzeka apha ekhaya i-weekend yonke. Mandiqale ngokuzichaza. Ndingumonwabisi wona Ntshanga. Ndizalwa yintombi ka-SS uwona Philomena Ntshanga. Sihlala ke apha kule lali yaseQokolweni, kulapho ndikhulele khona. Imbali ke yoNtshanga kule video andizukuyitsala kakhulu ngoba kudala ithetho. Ndiqinisekile futhi kudala luba khona unyathelo kule event ekhona oluchaza ngalo mcimbi okanye apho uNtshanga wasuka. Mna specifically umonwabisi uzalwa nguwona njengoba simtshilo, sizalwa singamakhwenkwe okanye amadoda amathathu. Sizalwa nguXolani, sizalwa noXolani, uMlamli, ibe ndim iphelo lokugqibela. Abakhulu bam ke abasekho ke bona, ndim oshiyekileyo apha ekhaya eQokolweni Mthembe. Umama ke wona walithiya elikhaya wathi kuselingelihle. Yabona ke unobangela waloo nto leyo into yoba babekade behlala eQueenstown ngaphaya eLinge. Uthe ke umama xa ebuya ngokwempangelo ezoxelenga apha eMthatha, wabona uba ngaba makazakhele inxiwa lakhe ngelo xesha walithiya ke ukuba yiLinge. Umama ke ukhula esokola kakhulu kodwa engumntu oqinisekileyo ngoba ukwazile kuloo ntsokolo yakhe uba ade afunde abe yi-psychologist. Ixesha elininzi ke usebenzile kwizibhedlele ezahlukahlukeneyo, eyinesi eKZN, eCape Town, Mthatha General, wathi xa ehlala phantsi wabe engumntu osebenza apha eQokolweni ekliniki. Ngaloo nto ke ndimenshina kuba sifunde lukhulu kuye njengomzali oqinisekileyo kwinto ayenzayo. Bengumntu othanda isikolo, bengumntu othanda intle. Sifundile ke nabakhulu bam ababini enzalwa naye, uJozi uXolani. uJozi uXolani ke yena ebesebenza ecala, usweleka eyi-lecturer esikolweni saseArthur Tsingawo. uMlamli ke naye ebekhe watitsha kodwa ixesha elininzi waziwa njengeJoni, waziwa njengoTabetshe. Mandisondele ke namhlanje ndibe specific ngomcimbi. Ixesha elininzi bendingumntu ongahlaliyo ekhaya. Ndithe ke ekubuyeni kwam ndisisebenza eRhawutini ndizobona uba ngaba mandiqale iofisi apha eMthatha about 5 years ago. Ndize kancinci ndisamane ndizo-establisha ii-networks zalapha eMthatha. Kuthe ke ngelo xesha ndabona ukuba ngaba ikhaya lam noko kuyabonakala ukuba ngaba akho mntu ohlalayo. Mandisebenze futhi into yokuqala eyi-top priority wam ukuba ngaba ndilungise ke apha ekhaya. Ngale weekend ke yanamhlanje sivuyisana nekhaya eli elam endiye ndaliphatha, ndalirenoveyitha, ndalenza kwakuhle,
njengoba nibona ezifotweni kwi-pictures, ikakhulukazi njengendoda enabantwana ndikwazi ukwenza imicimbi emaxhantini asekhaya. When I was planning ke lo msebenzi ebe-evolva ngo-evolva, kodwa u-bottom line wayo ibiyinto yoba ngaba kunyanzelekile ndenze ibhekile abantu abadala ababonayo ndixhaphakile xa bemane bebona kukhona isibane esikhanyisayo apha ekhaya bangaxakeki. Bekubaxelela ke uba ngaba ixesha elinintsi ndilapha ekhaya ndisebenzela ekhaya. Bendingazukwazi ke uthi ndihlale endlini ndiyilungisile, kodwa indlu enkulu yoomama, indlu yokuphumla yoomama ndingayilungisi. Ndalungisa ke namangcwaba. Xa ndigqiba amangcwaba ndakha ndamisa ixhanti. Umcimbi ke wokwamisa ixhanti kukuripota ukuba ngaba kukhona ngoku abantu abahlalayo apha ngelinye ixesha bathi babe nemfuyo, babe nento yonke. So uqhube kakuhle kakhulu ke loo mcimbi, sibambisene namarhudulu, sibambisene namanxuba. Saqala ekhaya khulu, sephithi ke kule video hayi side ihambe iyofika ekhaya khulu. Senza ngokufanelekileyo ngendlela amanxuba enza ngayo ukuyocela ixhanti kwikhaya khulu. Sanyuka usukela ngolwesihlanu. Before ke ulwesihlanu besinamabhunga ngamabhunga ukwenzela uba ngaba lo msebenzi ubusenzeka kule weekend ahambe kakuhle. Siwuqhubile ke lo msebenzi njengoba benisibona, sisombethe ingcawa, siqhuba, kukhala, kukhonya, kubhonga, zonke izilwanyana ekufanele uba zikhale kunye nabantu ngendlela yonxuba apha ekhaya. Ndiyavuya ke namhlanje kungecawe nge-24 kaNovemba ndisithi icamagu livumile, amanxuba andincedisile, abe namandikhokhela ukwenza ke lo msebenzi. Abantu bonke bekufanele uba babe khona apha ngokomoya bakhona, abantu ebekufanele uba bonke babe lapha ngokwenyama bakhona. Ndiyafuna ke ukuthi ke guys, as you're watching this video, I appreciate you kakhulu in my life. I appreciate you kakhulu, isupport yenu ingumangaliso. Ndiyayazi uba ngaba siyanqabelana nabanye engingathethiyo nabo, but when I share this video, you must know whether you received the invite or not, but ngokomoya you were part of this. Ngokomoya i-presence yakho futhi was felt. I want ke to say bonxuba marhudulu ndiyanithanda kakhulu. Ndithanda ke lelo manxuba orhudulu beyazi uba ngaba umntu uzalwa kwizindlu ngezindlu. Enye ke izindlu ezibalulekileyo ebomini bam ukulotata ongcukane. Ndithi ke nakuni xa nibukele le video ze niyazi uba ngaba unyana wenu okhuliswa kwaNtshanga unithanda kakhulu, futhi ubukho benu ebomini bam naba futhi abandigadileyo ngokomoya. Ndiyayibulela ke loo nto leyo, manqabe amahle. Ndibuyele ke apha ekhaya kakhulu. I really want to say to the community, Black Child, it is possible. I've traveled the world from Africa, Europe and everywhere, but I still say charity begins at home. Sinethemba ke uba ngaba kule nto esiyizamayo uzawuba khona umahluko. Ndinethemba ke futhi emva kwalo mcimbi uzawudeda ubumnyama buvela ukhanya. Ndithi ke camagu marhudulu kakhulu, and nani zihlobo ndiyanithanda. Singabi namaxesha awaneleyo ukuba sikwazi ushare uthando, kodwa ke must be rest assured that uthando lwam kuni nonke njengoba umntwana engakhuliswa likhaya elinye ekhuliswa kumakhaya ngamakhaya. Ndithi ke kuni ndiyabulela ke kakhulu. Friends, you guys are great. Much love, man. I'm your brother. We are brothers. We are family. Sisonke ndiyime eliphantsi nalapha eqobolweni. Makube chosi kube inkosi. Othethayo nguMayenzeke okwasandla, uthuse ugadula uncamazi. Singoncamaze sizima sile namhlanje
itheko elihle simenye kulo ngoFudulu. Kweli khaya ke loFudulu singaqala ukufika singagqibelisi uzonyathela kweli khaya. Sifuna ukuthi ke koFudulu nangamso sibulela uThixo ngewisdom athe wanipha yona ukuba nikwazi uba olu suku lenzeke. Konke siyakwazi uba akuko ngamandla wenu kodwa ke ngamandla suka ngaphezulu. Namanyange ke woFudulu siyabulela into yoba ke bakwazi ukukhanyisela banigcine ze banandisela lapho nithatha khona. Sithi nangamso siyabulela. It's a beautiful function. It's intriguing. It's fascinating. I'm happy to be part of and honorable to be part of this. Umonwai comes from a generation of good men. As friends, we are inspired to see him do what he has done today. It takes a lot out of a man to lose parents and then work around the ghost and the fear of losing a parent and not having the backup and the know-how and not knowing what might be of himself. So for him to do what he's done, it means a lot. It breaks even generational curses. We learn to understand and we learn to do better. He's an inspiring friend. We've walked with him through the journey of what he's done. And it was not easy, but he's done it. He created amendments here and there, and he kept on going because that's the kind of person that he is. Unquben maziyo ngokuphela indoda madoda umonwayo inkosi mfowethu ukubusise ukuthanda ngale ndlela uzithanda ngayo. Akubalulekanga indlela uzithanda ngayo uthi into ebalulekile indlela uzithanda ngayo. The love that you give to yourself, how the impression, how you're always confident and how you fight constantly, struggling to be a better human being. I hope that you get anything and everything that is good for you. That's the most important thing. Siyambulela umama, siyambulela utata, siyambulela into kuba. Namhlanje uNjikalanga nge-24 kaNovemba 2024 silapha koRhudulu koGaduka koSikhoma koZitha konabele emntwini kulo monwabisi kodwa ke bawona apha ke silapha kulelali yaseMtheko apha kufutshane neWilo eQokolweni eMthatha. Ndinothemba Ntshanga mna Mrs. Nomsomo. Besi-enjoya ke olu suku apha kulo monwabisi eneti. Bekugcwele apha kumnandi. Siyifamily sonke. Eqala kwakho ibhunga ke phambi kwakho kwenziwe lo msebenzi. Kwakuhle nalapho. Kwaxhelwa kokuxhelwayo. Bekugcwele qhu apha izindidi ngendidi zabantu. Kumandi sonwabile. Sifuna ukuthi ke kumntakwethu umntakade akuba uwona nje masizezi zindlu indlu ukhokho wethu Elias Ntshanga uzala uSandile uzala uMelethe uzala uGungubela uVG. So ke ngosukulendlu ka Sandile kuyiphelo lakhe linguwona cephe owayengumongikazi apha eQokolweni. So kuyasonwaba kakhulu sadla sahlutha. Ndifuna ukuthi ke koRhudulu siyabulela ngokhe sihlangane kumnandi ungasho basihlangane ekubhujiwe. Siyabulela kuThixo kakhulu lonto. Abangekhoyo ke bethuna hayi siye sa enjoya
nabo sababeka emithandazweni uba uThixo wonke umuntu wakwaNtshanga izihlobo nezalamane nabantwana bethu nabantwana bethu abasikelela uThixo ababonisa indlela umuntu uyamamkela uYesu asindiswe amamkela ohlukane neziyobisi ahlukane notywala abe ngumuntu oqoqo apha kwaNtshanga ke sinesiphiwo sizi-intellectuals nangokho umuntu ongafundanga apha kwaNtshanga and sinayo nesiphiwo se-art i-artist sisiphiwo sethu sineskill babe khona uJoz oXolani but emva kwabo qhubeleka bene-art abantu noMaths kuyaziwa kakhulu apha ne-Afrikaans siyabulela kakhulu kuThixo sithi umonwayi ke a-enjoye uThixo amandisele sinelizwi ke endibhiliva kulo kakhulu kuPsalm 37 verse 3 to 5 elithi thembeka wenze okulungileyo ulandelana noThixo konke okunqwenela ngenhliziyo yakho uThixo uzakwenza ufuna ukuthiwa ke kumonwayi mntakadade bawo amandisele uThixo nathi ngoba enzile siphile ngegama likaYesu kwenzeke konke okuhle kwiingcinga zethu kwiingqondo zethu apha ku-21st century sonwabile kakhulu nababe khona ke ngonyathela kwelikhaya nezihlobo zethu abelali ezingqungileyo omanyandeni omawile omazwelitsha bebekhona apho nabo ngokungena kwelikhaya basikeleleke amen enkosi Thixo Shit.